Come with bread. You dey come dey make noise, dey make noise, dey make noise. You see, dey follow me, dey talk nonsense. You dey do anyhow. You dey do you. You pour water my phone. You pour water my phone. You pour my phone. You pour water for my phone. Jesus Christ, this girl don come. See how you dress. See how you dress. See how you dress. You dey craze. Just dey even hear me, I go call you. Just dey worry you. I dey try dey call you like neighbor wey you be. You dey come follow me, dey shout, dey follow me, dey give me voice. Shey you dey craze? Something dey worry you. I fit call you again. Ah, you see the problem. Behave yourself. This thing no dey okay. So you dey, na you buy am for me? Na me buy am for you. No me buy am for. Kalama is the rock of my life, still some work. I believe in God, my phone and myself. Everything upon me is a blessing. Guys, I'm giving out phone today. If you like someone you like to watch my video, share. Why? Share my video to 10 persons and drop your account number. I will credit you guys randomly. Guys, e get this girl wey dey always stay for my house. Like, na my new tenant, sha. She just, I think never 3 months. But this girl dey always dress anyhow. She dey dress, the way she dey dress, dey show her body. See, I wan put am for her body. If she do well, I will give her this phone. But if she no do well, she no go get this phone. So please stay tuned and watch. Please don't make noise. If this video get to you, like, comment, share, share to friends, and then drop your account number. Just comment. Once you share, you comment down. I will come to the comment section and message you privately and ask for your account number. I don't want random comments here. That was why I don't normally drop comments here. Once you just comment, once you just share, comment, you, in fact, I'm not getting anything to talk now. Let's go. See am, she don dey come, she don dey come, she don dey come, she don dey come. Neighbor, neighbor. Ah, neighbor. Abeg, come, abeg, I wan tell you something, abeg. Abeg, I no know, the water I wan carry am help for my head, but the thing dey be like say e dey pain me. Abeg, what kind? Let me carry am for my head. Okay. Wait, wait, I wan ask you, but where you dey come out from, neighbor? I come out from market. You come out from market? Like this? Uh-huh. Come first, come out. Like this, dey come out from market. Wetin? You no get, like, sorry, but you no get senior one. Like, you no get senior one wey to talk to you. This thing you're dressing is not normal now. It's not fine. The way you dress no dey okay. You know, my dressing no dey okay like this. E dey okay, but no be for you to wear and go outside. Wetin concern you? Na your clothes. Na you dey buy am for me. E no dey okay. Now they tell you. Wait, wait, wait. I don come your house before. You never come my house. You never come. Uh-huh. Wetin But you no dey okay. You no see, this one na just short this thing. Wetin concern you first? Wetin concern you? I dey ask. I just want, you know say my neighbor, I no want make be like say maybe. Maybe wetin? Una don start o. Abi? Una don start. Wetin concern you concern my clothes? I don't understand. No vex, no vex, no vex. Eh? But I dey try to tell you say this thing wey you wear no good. Wetin do my clothes? Oya, wetin do my clothes? As e dey like this now, oya, wetin? As e dey like, I know say even man wan toast for road, they go look you say maybe na because you no wear. I tell you say na because of man I dey wear my clothes. Na because of man you dey dress one, because why you normally go dress like this now? I no like, I just. Una don start o, una don start o. Warn yourself, neighbor. Wetin concern you concern me? I don't understand. I don dey try to tell you say me no. Tell me say wetin? Tell me say wetin? Tell me say wetin? I don't understand. You no dress fine. I dey tell you say you no dress fine. I dey try to tell you. No be say I tell you say I dey dress fine. I tell you say na because of fine I dey dress. I don't understand. Wear something wey go cover you. Now dey talk. Wetin concern you? I dey talk. Wetin concern you? Oya. Hey, my neighbor na. Hey, make I help you, abi make I no help you? Wait, wetin concern you? I want you, make we just settle the matter. Say which matter? Which matter? Na your matter. The way you dey dress now, you tell say you no dey dey okay. Oh, oya. Wetin do my clothes? Tell me. You no dey okay. At least change the top. Even if you wear, if you wan sef see, e dey very, very short na, see now. No touch my clothes. E dey very, very short na, sister. You think, if you think na, okay, if na your pikin dress like that, na, shey e go sweet you? Shey you wan dey send me go house? Abi wetin dey do you? I no dey send you go house. Me, no be the same house dey, na the same house dey stay, but I just dey talk to you. Eh, when you dey tell me say if my pikin, if my wetin, if my wetin, see wetin. Warn yourself o. Una don start o. No, no, I just want to tell you. Una don start o. I just dey tell you, no be say Una don start o. Warn yourself. Neighbor, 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 make I no look for, make I no look your eye. No vex na. No, I just dey talk make Warn yourself o. I don dey tell, no vex na. No trespass o. No dey pass your boundary o. No vex, no vex, no vex. Help me, no vex. Wetin? No vex. I just dey tell you. Shebi na you carry am come here, abi who carry, who help am carry, who help am carry? I no fit carry am keep for head. I no fit carry am. I no fit carry am keep for head. Abeg, just help me. Abi no help me again. Na water you wan carry when you come me before? Help me, I just help. I just dey tell you. Shey na water you wan carry before you come me? Abi wetin you wan do? Na water, just help me. I just try to let you know say. Hey, you don do, you don do, you don do, you don do. Even na your pikin sef. You don do. Abeg. You dey like my sister, that's why I talk to you. No be say na him thing. My clothes concern you. No worry, help me. Wait, wait sef. My clothes concern you. I no dey talk because say you be my neighbor. Which neighbor? You be my neighbor. The way you dress, no dress. Na you help me pay my house rent. The way you dress, no. Ah, sorry, na you dey pay my house rent. Na you dey pay am. Hey, bro. Na water you wan carry? Oya, make I help you. Oya, you wan carry, abi you no carry again? I carry you. How you dress? They come dey make noise, dey make noise, dey come dey. See how you dress. See how you dress. See how you dress. You dey craze? Just dey even hear me, I go call you. Just dey worry you. I dey just dey call you like neighbor wey be, dey come follow me, dey shout, dey follow, dey give me voice. Shey you dey craze? Wetin dey worry you? I go call you again. I go call you. Behave yourself. This thing no dey okay. So you dey, na you buy am for me. Na me buy am for you. You no be buy am for you. I no fit tell you say go change. Na you buy am for me. You no be reach like my girlfriend. I go tell you say go and change. Why I go reach like your girlfriend no dey wear nonsense. You no go wear the kind thing. I no go allow. Your girlfriend no dey wear nonsense. Why you pour me water? Say why? I dey tell you normal normal like neighbor. You dey raise, dey follow me dey raise voice. Go and the only side I change. You dey make noise anyhow anyhow anyhow. Ah. Come, oya, come, come, come. Come do it. Come. Come do it. Come, come. Come do it. Come. Come do it. Come, come. I dey very, very sorry for pouring you water. But come do it. You no dey okay. So na your clothes. See the way you dress. Na you get the clothes. The way you dress. Na you buy am for me. Sorry for pouring you water. Sorry, but you dey okay. See, now you pour me water. Sorry, I dey sorry for pouring water, but you see am now, you no dress fine. Ah. You no dress fine. You no dress fine. You no dress. Forgive me. I really, really apologize. Okay. Where your phone? Get me your phone. I want do something. My phone. Where my phone dey? Help me, you no get phone. I no get phone. I no get phone. I give you, I give you. Say wetin? Just take. On top of you pour me water, you still dey. You wan make I, if I use this thing slap you? I wan give you gift. Give me gift, say wetin? Say sorry for the water I pour. You just say wetin? Na gift. See, make am. I wan give you, you no collect gift from my hand. Na gift. Yes, na gift. Na because of you, you call me, insult me. I no insult you. I just dey tell you say wetin you do no, like, the way you dress no dey okay. That's why you come give me phone, abi? Yes, na just say wetin, say wetin? As a gift. I dey hungry, abi na your phone? Abeg take. Ah. I dey come for you. You no dey collect phone o. Neighbor, come, oh, sorry, sorry. What? What? Come, what? What's the mean? Why you? I don't understand. Wetin? You don't understand. Say wetin? Why you dey? Wetin be this one? Wetin? I don't understand. I go inside, come fight you. Say wetin? You go inside, come to come fight me. Yes. No, see, mind yourself. Say wetin? Mind yourself. Mind yourself. That water should not pour me. Mind yourself. I know. I'm. Water should not. Water, make water no do it. See wetin you go outside go wear again. See, you see wetin you go wear. You still dey follow me. No pour me. You still dey follow me dey talk nonsense. You dey do anyhow. You dey do you. You pour out my phone. You pour out my phone. You pour my phone. You pour water for my phone. Jesus Christ, this girl don spoil my phone. This girl don spoil my phone. Shey dey video am, abi? Dey video am. If I no tell landlord, dey change my name. Tell landlord say wetin? Wait. Because I dey tell me where dress, you go pour water for my phone, abi? No worry, no worry. I pour water for your phone. The phone never spoil. The phone never spoil, bro. The day wey you try this thing with me, if anything happen to my phone, if anything happen to my phone, you go see am. I no like this thing. I no like this thing. Next time if you try this thing with me, if anything happen to my phone, you go see. I no like this thing. Next time you try, you see, I be craze girl. I don't like it. I don't like it. You no dey pay my house rent. I don't like it. You no dey do anything for me. Why you pour me water? I go inside, go. Na carry phone. Thank God say I dey good network. Yes. Thank God say I dey good network. Oh, na your boyfriend I go find. If I catch your boyfriend, I go. Catch am say wetin? What is it? Oya, let me go inside now. Catch am say wetin? Let me go inside. Catch am say wetin? Make I go inside now. Catch am say wetin? Talk wetin that, talk wetin. If my phone spoil, if you no work my phone for me, I change my name. Say wetin? If you no work my phone, my phone spoil. If you no tell, if your phone, come here, make I follow you talk am. If your phone spoil, you no come meet me, you no tell me, you be bastard. If my phone, if I no come meet you, abi? Yes. If I come pay o, if I come, see neighbor, see neighbor, see my tell you, you no know me o. I no wan just, I no wan know you, I no wan know you, abeg. I just meet you, say this thing, this clothes, see wetin you wear, e no dey okay. You carry water dey pour me. Wetin concern you? Oya, tell me your problem. You're my neighbor, so I will talk to you. You dey like my junior sister. Neighbor say wetin? See wetin you wear. See wetin you, see clothes you wear. I talk say carry, carry, carry water. Na wetin concern you? If I no tell landlord, I change my name. Na wetin concern you? If I no tell landlord, change my name. Tell am, na, I no, landlord no collect money for my hand. See, don't touch me. I don't like it. Don't touch me. Landlord no collect money for my hand. You come dey give me one nonsense phone. You don wet. Say wetin? You pour me water. You know wetin? You know how much I buy that phone? Do you know how much I buy that phone? How much you buy the phone? You know how much I buy that phone? How much you buy am? You come pour water for my phone. How much you buy am? You come pour water for my phone. How much you buy am? It's okay. How much you buy am? Let me go. Na baff I dey baff before you pursue me come outside. Make I go outside go bath now. Leave me now. See. Just leave me. See, next time you try this nonsense with me. Next time you try this nonsense with me. Just pray my phone did not spoil. If my phone spoil, I dey tell you, next time you try am with me. If my phone spoil, bro, you go hear when. You don chop am today. Next time you go, next time you go collect. Collect wetin? Collect wetin? Idiot. Rubbish. Me and you for this compound. Me and you two for this compound. Me and you two for this compound. You go see yourself. If my phone spoil, you go see yourself. Me and you two for this compound. No.